Hnub no peb tuaj khawb qos na, cov ntawm no yog cov es no peb twb khawb tau dawj av tau ncog av tau ces lawv hlais cov kaus pov tseg thiab cov hlab pov tseg lawm xwb. Ntawm no yog ncho av, dawj av tau ua pawg ces cov nrad mam los hlais ua pawg ces mam li ntim hnab. Cov qos no nws ntug kawg li os. Qos no ntug kawg na, ib tsob no nws muaj txog xya yim lus na. Qhov uas nyuaj mas yeej nyuaj kawg nkaus os, tab sis tau nyiaj zoo kawg thiab os. Muag ib lus li cas? Ib lus yog 355 tus nqi. Cov pem no yog cov khawb na, cov pem no. Cov qos no siv ntau thiaj ua tau na, tib neeg tsawg mas ua tsis laib na. Tib si nws tsuam kis lus heev li os. Khawb pawg lug ces no li cov zoo nkauj ho.